Дьэ, дьиэгээрэн үсүһү Ютуб олохтоохторо уонна Телеграм Күн диэн бөлөх хаһан кэлбит дьоно-сэргэтэ, олохтоохторо бүгүн биһиги кэпсэтэр чугаһаан биэрэр кэпсиир киһи темабыт олус судургута суох, болҕойон истин даҕаттар. Олус судургута суох. Ону ыларынан киһиэхэ тиийимтиэ гына кэпсиэхпит, этиэхпит тыыныахпыт турдаҕа. Эһиги буоллаҕына ыйытыыларгытын кэпсээн бүппүтүҥ гэнэ биэрээрин, хомуйа сылдьын, мунньа сылдьын иитиэхтээн. Бакаа, ол эрэн биһиги Бүгүн кэпсэтэр темабыт ийэ сир туһунан. Биһиги хаһан даҕаны бу кэлбиппитин тухары ийэ сирбитигэр махтаммыппыт аҕыйах. Хата наар дьадабыт, кээһэдэбит сирим буоллун, отун-маһын буоллун, баайын-дуолун буоллун, уутун-хаарын буоллун, бөҕөнөн-саҕынан толороммут бэйэбит Кэнэҕэски кэскилбитигэр ыччакка хаалларабыт суох буолла. Тоҕо кистэлэ суох. Бу биһиги аан дойдуну этэбит, сөп. Мантан аҥаар оннук буолар. Уонна биири аҕаланы инниттэн этиэхтээхпит манныгы. Миэнэ, мин диэни туттан бүтэбит. Тоҕотун буллаҕына бу биэрии бүтүүтүн кэпсээн бүппүппүт кэннэ наары көрө этэн бүппүтүн кэннэ өйдүөххүт диэн эбит. Уонна туран дьэ болҕомтону ууруохха сэнээбит сахалыы саҥарар омук буоларбыт быһыытынан 2020 сылтан уһуктун диэн күн бүгүҥҥэ ыалы 2025 сыл саҕаланна дьэ халандаарынан Григорьянскайынан. Ол тухары уһуктун диэн төгүрүччү уһуктуу этэн-тыынан кэллилэр, кэллибит, өбүгэлэрбит төһө кыалларынан уһугуннара сатаатылар, төһө кыалларынан дьигиһиннэтэн Онно-манна түбэһиннэрэн, иһиллэмин диэн, уһуктуун диэн биллэрэ биллэрии бөҕө. Бары уой-аай диэн баран, муҥаайа муннаах бэйэмсэҕэ бэрт буолан, комфорту талара бэрт буолан, эчэ эйиэнэ хайдах да буоллун, эһи таҥаргын оннук миэнэ, атын, эйиэнэ ардаа эрэ миэнэ, оннук мин санаабар дии-дии дэһэ-дэһэ хас биирдии саха тус-туһунан көрөн маһыйдьабыт. Биир төгүрүк сиргэ олорон эрэ киниэнэ атын үһү. Киниэнэ супер-пупер үһү, биһиэнэ буолбатах үһү. Дьэ туран ийэ сирбит бу сыл аҕаланна, бырастыы гынар кэмэ бүттэ. Эттэ Бачааҥылы тулуйан кэллэ, Бачааҥылы биэбэйдээн кэллэ, бу саҕаланна, бырастыы гынар туга бүттэ. Аны мантан ыла ким уларыйбаты, арыллыбаты, сахалар диэххэ. Чугастыы бэйэбит дьоммутун ким арыллыбат, Ким өйдөөбөт, ким билиммэт, ким уларыйа сатаабат суох буолар. Аһаҕастык этэбит, ыраастааһын саҕаланар. Кытаанах. Ол туһунан кэсиим өссө ыга түһэбин. Эполо. Эполо. Лаппыйа түһэбин өссө. Оонньуу оҕото доҕоттор, өйдөөн истиҥ. Бу күн бэҕэһээ кэллэ. Батта. Ата биһи үлэлэр үлэлэнэрбит тухары ити ыйытык ыйытык буолуо да биһиэхэ сорудах курдук буолар буоллаҕа дии. Сорудах. Дьоҥҥутун уһугуннарыҥ диэн. Ону өйдүүгүт 2020 сыллаахха кыһын саҕаламмыта эмиэ. Эмискэ бу пандемия буолла диэн буолбута. Ис дьиҥэр, ол онно уһуктуу саҕаламмыта. Онно биһини уһуннарар туһугар бу нэҥир тэтим эрэ үрдээһинэ буолбакка, тас эйгэнэн дьайан, оччотугар киһи түргэнник уһуктар диэн, били бэйэбит уйулҕабыт оннукпут да куттаннахпытына дьэ өйдөнөбүт диэн. Ол механизмы тутуһан, туһанан улахан ыарыы кэлбитэ дии. Онно биһи кутталбыт сүрдээх этэ пандемияттан. Киһи бөҕөтө өлбүтэ. Аны чэ ол ис биричиинэтэ, тас биричиинэтэ диэн буолбакка, уопсайынан бу маннык сир-дойду сир ийэ сир үрдүнэн бүтүннүү дьай улахан дьайыыны биэрээһин бу уһугунналлар хаймык диэн. Бэйэҕит билэҕит дии тургутуу диэн тугун, хас биирдии киһи олоҕор тургутуулар баар буолаллар диэн. Онтон уопсай, били дьону барытын уһугуннарарга бу биир улахан тургутуу, бастакы биһи улахан тургутуубут бу ыарыы буолар. Бастакы буотах дьиҥинэ, ол гынан баран дьэ бу кэнникилэртэн эттэххэ диэн буолар буоллаҕа дии. Дьэ онно төһө уһугуннубут? Ону өйдөөн көрдөххө, өйдүүргүт буолуо, сүүрбэ сылга дьиэбитигэр олороммут, чуҥкуйаммыт дуу, хайааммыт дуу элбэх киһи олоҕун атыннык көрөргө үөрэммитэ. Мин холобура иккитинчи сүүрбэ сыллаах халы бэйэм тыаҕа улааппыт эрээрибин нууччалыы түгүрэр чүөчэ этим. Онтон бу сүүрбэ сыллаахха пандемияҕа олорбуппут кэнниттэн мин сахалыы эфирдэри ыытар буолбутум. Олох чопчулаан тураммын сахалыы кинигэлэри ааҕа-ааҕабын, тылбын чочуйан, сахалыы хаҥарыахтаах эбиппин диэн миэхэ бу ким да эппэтэҕин үрдүнэн билигин өйдөөтөххө инсайт диэххэ сөп, этитии диэххэ сөп, ол гынан баран онно оннук өйдөбүл киирбитэ. Сөп уонна онтон салгыы, онтон иһин диир били эмиэ мөҕүллэрин-тэбиллэрин тухары диэбит курдук былаанынан салгыы хамсааһын бардаҕа дии. Уонна бу ийэ сир оннугар ылан көрдөххө, ийэ сир тыыннаах. Сир диэн бу буор буолбатах, ийэ сир диэн уу диэн буолбатах. Кини бэйэтэ туспа тыыннаах, өйдөөх-санаалаах ситим, система. Организм. Организм. Бу ийэ сир өйдөбүлүнэн бу дьон өйдөнөйөллөр диэн бүтэһигиттэн үһүс шанс этэ. Ол онно уһуктубуттар ааспыкка били өйдүүгүт, Эрсааны кытта эфир оҥорбуппут дии. Онно кини ол быһа кэпсэтиигэ эмиэ 2 сүүрбэ сыллаахтан этэ диэн тоһоҕолоон эппитэ. Элбэх киһи ол кэмҥэ тыытыллан, элбэх киһи ол кэмҥэ өйө-санаата уларыйан уһуктар кыахха кэлбитэ. Онтон үһү биир сыллааҕытын өйдүүгүт, чуолаан бу Саха сиригэр сүрдээх элбэх баһаар буолбута. буолбута. Онно мин биир бэйэм айылҕаны кытта алтыһарга онно үөрэммитим. Көрдөһөргө. Көрдөһөр аакка, айылҕаттан ааттаһар аакка элбэх киһи онно барбыта оннукка. Бу баһаар диэн туспа тыыннаах эбит, уот иччилээх эбит диэн онно били күүстээх өйдөбүллэр уокка сылдьыбыт дьоҥҥо онно бааллар, өйдүүллэр. Бу эмиэ күүстээх илгиэлээһин диэн. Хас биирдии киһини илгиэлээһин бу дьиэҥ умайдаах элбэх буолаҕына өйдөн, уһугун, арылын диэн. Дьэ онтон 2 сүүрбэккэ сыллаахха сэрии саҕаланна дии. Санаан көрдөххө бу сэрии биһиттэн ыраах ээ. Украина оҕо буола турар сэрии буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут бараллар да бараллар. Нэдиэлэ аайы хастыы да самолет барар. Дии. Бараллар да бараллар. Эмиэ өйдөнөөйөллөр диэн. Туох диэн саныыгытый? Тоҕо бу чопчулаан сахалар сэриилэһэ баралларый? Бу эмиэ биир уһугуннарыы, үһүс шанса. Уһугуннарыы, арыллыы төһө киһи уһугунна, төһө киһи арылынна. Уонна ол онтукайбытын биһи хайдах туһанабытый? Ол кыахпытын биһи ханна гынабытый? Онтон билиҥҥи туругунан көрдөххө, эмиэ оннук били кыратык сахсыйан биэрэллэр, ону илгэлэнэ түһэн тугу эрэ чыып-чаап дэһэн бараммыт эмиэ төттөрү олорунан иһиэхпитин баҕарабыт. Онтон күүскэ сахсыйаллар, онно эмиэ уай-аай дэһэн бараммыт эмиэ төттөрү олорунан кэбиһиэхпитин баҕарабыт. Онно дьэ бу билигин үсүһүн күүстээх илгэлээһин. Мин элбэх киһини билэбин бу сэрииттэ сэриигэ оҕолоро бараннар, кэргэттэрэ бараннар арыллыбыттарын, айылҕаларын өйдөөбүттэрин. Онтон салгыы бу хас биирдии бэйэтин этинэн-хаанынан, дьиэ кэргэнинэн билбит дьоннор. Онтон атыттар хайдахтарый? Хаһан оччо бу сэрии бүтэрий? Сэрии бүтэн эрэр. Бу үһүс шанспыт эмиэ бүттэ. Өйдүүгүт? Уһуктар үһүс шанспыт. Төрдүс шанс тугуй? Ийэ сир өттүттэн көрдөххө шанс диэн дии. Утилизация. Билигин өссө даҕаны икки көрүҥ баар. Арыынан аҕаабат. Айылҕа катаклизмнара уонна ядернай сэрии. Это почти утилизация курдук буолар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргин сир, сир хамсааһыныгар, ити уу кэлээһинигэр, уот барааһыныгар, ол онно территориально ким кыахтаах. Отон хаалара иһин биир арыый аҕыйах буолара буолуо. Лаппа аҕыйах. Теория заговора эҥин диэки кэпсээччилэр быттадыы мэлээрдик киһи киһи хаалыахтаах эҥин диэннэр. Быһа холуйан барыллаан оннук курдук. Ол аата биһиги төрдүс төрдүс шанспытыгар бараары турабыт. Бу 2005 сылтан. Онтон тоҕо биһиги уһуктуохтаахпытый, туохха наадалааҕый, туохха арыллыахтаахпытый диэн. Онно арылламмыт тугу гынабытый, уһуктаммыт тугу гынабытый диэн. Мин эмиэ холобура ол бэйэм уһуктан, арыллан тугу гынарбын өйдөөбөт этим. Ол гынан баран сиэттэрэн баран истэххинэ бииртэн биир кэлэн иһэр, онно тобу бүгүн эфиргэ олорорбут бу эмиэ мин арыллыым биир хайысхата буолар. Тоҕо диэтэргин бу күһүн эппиттэрэ эһи сирдьиттэргит диэн. Дьону хамсатаҕыт диэн. Бу боростуой буолбатах дьиэлэригэр үчүгэй баай сылаас дьиэҕэ итии чэй иһэ-иһэ Саҥа дьыллаан бырааһынньыктыы-бырааһынньыктыы нэс олорор дьону аҕырытар ыарахан. Өйдөрүн-санааларын уларытар ыарахан. Ол гынан баран, бу биһиги сорукпут. Биһиги холобура арылламмыт маннык гыныахтаахпыт диэн. Хас биирдии киһи бэйэтэ итинник арыллан айылҕатын буллаҕына, биһиги ийэ сирбитигэр дьүөрэлэһэр сөптөөх турукка киирэрбит тоҕоостоох. Тоҕоостоох эрэ буолбатах, бу суос-соҕотох тыыннаах хаалар биир кыахпыт ити эрэ. Ийэ сир тыыннаах уонна кини бэккэ диэн улаханнык кыйаханар уонна кыыһырар. Ону бэккэ диэн билэҕит, холобура ити видеолар баар буолааччылар, оттон ютубпут үлэлээбэт быһыылаах, ол гынан баран көрдүөр омук киһи көрөр. Океаҥҥа баар мусор өйдөөн көрөөрүҥ эрэ. Барахсан бу мусорын барытын биир гына биир сиргэ хомуйа сатаан, онно сыалай континент мусордар бааллар. Биһиги дьиэбит таһыгар итинник итинник же дьаабылыырбыт сүрдээх элбэх. Барыта ити пакет, кумааҕы, салфетка, биирдэ туттуллар пластиковай иһит. Инникибитинэн сирбитин-дойдубутун дьаабылаан бүтэрдибит. Ону ааһан, өссө ити бэҕэһээ дьиҥинэн да улахан көрүлэнии буолбута. Ол наһаа боростуойа суох. Онно мин өйдөөбүппүнэн дьоннор человеческая цивилизация диэни бары кини онно ол эһи немецтэргэ итэһэн нууччаларга тигин диэн араарбат. Иккис аан дойду сэриитин кэнниттэн эһиги өйдөнүөхтээх этигит. Төдөн сыллахха. Ону өйдөммөтөххүт дии. Тоҕо диэтэргин бэйэ-бэйэни өлөрөөрүгүт, бэйэ-бэйэни өһөрсөөрүгүт, бииртэн биир өссө сэрии сэбин оҥорон киирэн бардыбыт. Ити тугар көрдөххө, кыыллар дьоннооҕор өйдөөхтөр диир. Кыыллар дьоннооҕор өйдөөхтөр, тоҕо диэтэргин кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сиэһэр туспа сэп-сэбиргэл оҥостубаттар, оннук системаны айбаттар. Ону биир өттүнэн ылан көрдөххө, кыыллар биһи өйдөбүлбүтүнэн өйдөрө суох да, разум суох диэн ааттыыбыт диибит. Оннук буолбатах. Кыылларга даҕаны интеллект уһуохпут дииллэр. Ону даҕаны ыраахтан ылбаттар. Кыыллар аҕыйах ылынан хайдар кыахтаахтар. Киһитэ суох ийэ сир быдан ордуктук олоруо этэ дииллэр. Өйдүүгүт? Ол аата биһиги бэйэбит бу цивилизациябыт сайдыытын түмүгэр паразит буолан хаалбыппыт. Вредитель буолан хаалбыппыт, потребитель буолан хаалбыппыт. Ити эппиэтинэспитин биһиги сибилигин ылыммакка сылдьабыт уонна өйдөөбөккө сылдьабыт. Онтон хайдах гынан тоҕо бу уһугуннара сатыыгытый, туох хайдаҕа диэн буоллаххына этэр дууһа, дууһа, сүрүн дууһа диир. Аны буллаҕына душа теплится в теле, пока есть смыслы. Эһиги туох баар смыслгытын сүтэрдигит диир. Истэргэ ыарахан баай. Ол гынан баран эппитин тохтоппот. Элбэхтэ хатыыр. Хөп диэн хардылар. Ол аата эһиги туох баар бу суолтаҕытын сүтэрэн кэбистигит. Дууһа бөҕөтө манна кэлэр, онно сайдыбат. Душа есть, а духа нет диир дьоҥҥо. Туохха наадалаахпытый диир. Эһэ туохха наадалааххытый диир. Бу инньэ гынан холобура маннык поэтапно дии бу ийэ сир бэйэтин үрдүгэр иитиэхтээн олорор кыыллары, балыктарын, үөннэрин, дьоннорун ити айылҕа өттүн ылан көрдөхпүтүнэ биһиги сүрдээх элбэх флора фауна диэн сүрдээх киэҥ араас көрүҥнээх дебит да. Ити элбэх цивилизацияны уҥуордаан кэлбиттэр. Биһи бастакы цивилизация буолбатахпыт, уонна бүтэһик эмиэ буолбатахпыт. Онтон тараканнаргытын өйдөөн көрүҥҥүтүй? Ити былыргы кыыллар баалларын бэккэ диэн билэҕит диэбит да, кинилэр урукку цивилизациялара эстибиттэрин кэннэ тыыннар хаалбыттар. Билигин оннук биэтэккэ кэлэн турабыт. Оруобуна оннук биэтэккэ кэлэн турабыт. Уонна ол онтон биһиги тыыннаах хаалыахпытын баҕарар буоллахпытына, дьэ уһуктан, арыллан, бу 8 миллиардтан тахха киһи кинилэр бу маннык өйдөбүлгэ кэлэн, бары биир дьиэҕэ олоробут, биир хоско олоробут диэн дии. Биһи хоспут аата Ийэ сиргэ. Хоскутун олорор хоскутун көрүҥ эрэ, итиччэ же. Биир лаампалаахпыт Ынкыбыт күн диэн ааттаах. Дии. Онно бу хос иһигэр төһө эйэ-дэмнээхтик, төһө ыраастык, төһө чэбэрдик бэйэ-бэйэни кытта этиспэккэ, охсуспакка олорор кыахха киирэбит, Оччонон биһиги цивилизация быһыытынан салгыы хаалар бырааптанабыт ийэ сир көрөрүнэн. Онтон барахсаттар биһи бэйэбитин наһаа өйдөөх, наһаа продвинутая айан курдук сананабыт. Уонна айылҕаны кыайбыт диэн суох. Ийэ сир баҕардаҕына, биһигини иккитэ көтөллөн кэбиһиэн сөп. Өйдүүгүт дьыбыт да, икки улахан вулканы эстэ даҕаны, аан дойду бүүс-бүтүннүү хабыс хараҥа буолар кыахтаах. Биирдэ кулахачыс гынна даҕаны, полюһа хамсаата даҕаны дьыбыт да, бүттүбүт ону. Тоҕо бу маннык дьэ били Саҥа дьыл игин диэн үчүгэйи игин истиэхпин баҕарабыт да Былырыыны быһа биһи сэрии бүттэр, сэрии бүттэр, эйэ буоллун, эйэ буоллун диэн туохха баҕарар эбиппитий? Ол эйэ буоллаҕына даҕаны биһи онтон тугу туһанабытый? Биһиги өскөтүн бу бэриллибит эбит этэбит буолбат да диэххэ баҕарар ыарыы үөрэх диэн. Ыарыы бу киһи биир хас биирдии киһи таһымыгар. Онтон сыалай бу аан дойду таһымыгар бу сэрии уонна катаклизма, пандемия, ыарыы улахан карантиннар диэбит да, ити барыта эмиэ ыарыы. Хас биирдии ыарыы биһин туохха эрэ үөрэтэр. Төһө бэлэммитий биһи эйэлээх олоххо? Эйэлээх олох кэллэҕинэ туохпут арылламмыт хайыыбытый? Эбэтэр бэйэ-бэйэбитигэр киэптэһэ-киэптэһэ олоробут дуу? Уһуктаммыт, арылламмыт тугу гынабытый? Холобура, ити саамай боростуойун этэбин дии, ийэ сирбитигэр сөптөөх дьүөрэлэһэр турукка киирээһин диэн, ол аата дьиэбитин хомунуу, ийэ сирбитин харыстааһын, онно эппиэтинэһи ылыы. Биһи буолла ээ мин билбэппин, мин көрбөппүн, бу мин үлэлиир үлэм диибит сири куорҕаллыыр тэрилтэлэргэ мал даҕаны тас-тас буолабыт. Дии. Сирбитин уоппун алдьатабыт. Хомуйбаппыт. Дьон быраҕарын көрө-көрөбүт, оҕолорбут оннук быраҕалларын көрө-көрөбүт. Онно наадыйбаппыт. Муусал өрбөтүн оҥоробут. Өссө билигин хокуоннар хокуоннарынан ситимнээн көрдөххө, эн оҥорбут бөххүн уматар да быраабыҥ суох. Батта, төһөлөөҕүй онтукайбыт, онно-онно ким эппиэттиирий? Бары эппиэттиибитэ. Тыс да бары эппиэттиибит. Тоҕо диэтэргин, хас биирдии быраҕыллыбыт бөхпүт-сахпыт, хас биирдии куорҕаллаабыт хаспыт, дьаамабыт, сирбит бу барыта биһиги ийэ сирбитин буортулуур, дьаабылыыр. Кэҕиннэрэр. Манна буллаҕына аҥардас ол бөх хомуйуунан биһи уже киһи буолбаппыт, ол биллэр, өйдөнөр. Тоҕо хайаан даҕаны бу сахалар сир эмиэ бэйэтэ туспа органнардаах, саха сирэ сир сүрэҕэ диэн. Сүрэх тэбэр, сүрэх сүрүн органынан ааҕыллар. Ол иһин манна олорорбут иһин, биһиги бу манна төрөөбүппүт иһин, биһиги бу бу өттүгэр эппиэттиэхтээхпит. Уонна төһө кыайарбытынан, төһө сатыырбытынан диэн этэбит. Эрэбэһээҥҥи этиилэрбэр өссө туохтаар этэ. Сүрүннэр даҕаны түгэни күүскэ этитэн тураллар дии. Дьоҥҥо-сэргэҕэ кэмиттэн кэмигэр кистэлэҥнэри этэн испиппит диэн. Ол эрэн билэр эрээригит туһаммаккыт диэн. Холобура, бу мин өйдүүрбүнэн биһиги сахалыы ойууннааһыммыт, бу сахалыы өйбүт-санаабыт, ичээн айылҕабыт, көрбүөччү буолааһыммыт, бу эмиэ бэриллибит кистэлэҥ кыах, күүс. Онтубутун тутан олороммут туттубаппыт. Саптарабыт игин өссө барахсатта. Ким сабан биэрэри, түүл бөҕө түһүүн аанньа утуппат диэн ааттыыбыт. Ити эппиэтинэс. Боростуойдук тылын ынахха диэн бу толкуйдар бу былырыыҥҥыттан дьыбыт да ситэн-ситэн биһиги бу күн диэн телеграм-каналлаахпыт дьыбыт да ол онно мустаммыт иһиллэнии иһийии туругар киирэн ол да боростуойдук эттэххэ медитация эйгэҕэ дьайа үөрэниэхтээхпит. Эйгэҕэ дьайа диэн ол аата биһиги бэйэбит баар кыахпытын, күүспүтүн таһааран ыраас эйгэни оҥорорго, таптал эйгэтин оҥорорго, эйэ эйгэтин оҥорорго, үүнэр-сайдар өттүгэр барарга ол онтубутугар үлэлэһиэхтээхпит. Ол эйгэҕэ дьон уһуктар, дьон арыллар эйгэтин оҥорорго. Онтон өй-санаа уларыйдаҕына, онтон хамсааһын тахсар. Таһыттан хамсатаһатааһын ото биллэн турар, хаас буоллаҕына, хаар уулуннаҕына, бөхпүт сахпыттаххан кэллэҕинэ бараммыт убуоркалаабыта буолабыт. Ол гынан баран өйбүт-санаабыт кирэ бөҕө син биир сытар, өйбүт-санаабыт хараҥаҕа тардыыта син биир баар. Онтукабыт өссө эбиллэн иһэр, күүһүрэн иһэр. Онтукабытыгар эмиэ үлэлэһиэх тустаахпыт. Өйдүүгүт? Бу 2 5 27 сыл икки сылы аныыллар дии, күүстээх ыраастааһын барар диэн. Бу ыраастааһын хайдах барарый? Уонна бу эмискэ бары суох буолан хаалабыт дуу, эбэтэр ким эрэ чарапачыга сатыыр дуу, хайдах дьонно суох буолалларый игин диэн үчүгэй баҕайы олох бүтүннүү дьырылыччы ырысыа булаары гыналлар сөп. Оннук диэн буолбатах. Лес рубят, щепки летят диэн. Билигин уже ити айылҕа күүстэрэ киирдэхтэринэ оннук таһымҥа таххабыт. Ол иһин тохтоо эрэ, тохтоо эрэ, мин уһукта сатыам этэ, мин оҕуом этэ диэтэхпитинэ, хойутаан хаалыахпытын эмиэ сөп. Уже хойутаатыгыт диэхтэрэ. Уже уже дьалкыйан, уже хамсаан, Хойутаан иһэбит. ардаан-хаардаан, ыраастаан сайҕаан ылыан сөп. Ол иһин этэбит куттанымаҥ, күүстээх санаалаах буолуҥуна арыллыҥ, уһуктуҥ диэн. Уһуктуҥ уонна арыллыҥ диэн. Уһуктуҥ, арыллыҥ диэн, диэн ол аата бэйэни иһиллии сатааһын, баары саптаһатааһын буолбатах. Миэхэ баар ээ, хайа эрэ айылҕалаах киһи эйигин эн куртуойгун диэбитэ ээ диэн буолбатах. Ким төһө сатыырынан, ким төһө кыайарынан баарын барытын арыйыы, баарын барытын уһугуннарыы, айылҕатын уһугуннарыы. Боростуойун ылан эттэххэ, эн айылҕалаах ичээн соҕус буоллаххына, туох эрэ буолаары гыммытын сэрэйэ охсоҥҥун, онтон көлдьөрүтэн биэрэн тыыннаах хаалар кыаҕыҥ эмиэ улаатар. Ол боростуойунан буоллаҕа дии, на выживание. Онтон сүрүнэ, саамай улахан суолталааҕа дии, эн арыллан, уһуктан, дьэ бу ийэ сирбитин, биһи бары биир хоско олоробут, биир лаампалаахпыт. Ол лаампабыт аата күн, хоспут аата ийэ сир. Онно бары иллээхтик, эйэлээхтик олоро үөрэниэхтээхпит. Инна туруктаабат. Оннук курдук. Оннук курдук. Аны туран сыалай көлүөнэ өлөрүхсүттэр үөскээбиттэр. Билигин көрөҕүт дьыбыт ити сэрэ оһох быһыымай диэммит бэккэ диэн билэбит. Европа дойдуларыгар киһи киһини сиэһинэ, дьахтар дьахтардыын, эр киһи эр киһилиин, дьахтар эр киһи буолааһына, эр киһи дьахтар буолааһына ити бүтүннүү бу сиэр өттүттэн ылан көрдөххө агония курдук бүтэһик ыстаҥхалааһын, дьэ бүтэһиктээҕин ити баар суол. Ону таһынан Африкаҕа наар сэрии буолар дии. Ол постоянно сэрии буола турар дойдуларыгар онно кыра оҕолору өлөрүөхсүт гынан иитэллэр. 14-16 саастарыгар кинилэр өлөрөтөөн тугу да сатаабаттар. Өйдүүгүт дии бу эмиэ киһи таһыма буолбатаҕын. Одноразовай дии, смертник. Ото оннук буолаллар. Кинилэр онтоотун билбэттэр. Буомбаны тутан баран эстэриннэлэр итэллэр. Ити киһи таһымыттан түһүү буолар сөп. Ол гынан баран биһи бары холбоон бу бу хос иһигэр дьон барыта биир киһи курдук. Ол аата ол Африка өлөрүөхсүт оҕолоро, ол арабскай террористар бу барыта биһиги. Ылынан көрөргө да ыарахан. Ол гынан баран биһи дьоннор итинниктэрбит. Диэки эппиэтинэһин ылан туран, оччотугар былаана эн «Ээ, ол соседтар оннук дьаабыламмыттар эмиэ буолбатах» диэбэккин. Көрүммэккэ. Аа, оҕоҥ тугу эрэ сыыһа-халты оҥордо, маннык гына гынаҕын, били мин инник ииппэтэҕим диэбэккин. Тоҕо диэтэргин бу барыта биир киһи, эн. Бу бары биһиги, кыыс да барыта барыта эн соҕотох биир киһи. Оннук таһымҥа тиийэбит. Оннук таһымҥа тиийдэхпитинэ биһиги тыыннаах хаалар кыахтаахпыт. Ол кыахпыт улахан. Ол кыахпыт улахан. Уонна син биир оттон бу кэлбит информацияны этиэхтээхпит диэн өйдүүбүт. Настроение новогоднее портить диэн да. Ол гынан баран кырдьык, кырдьык син биир баар буолар буоллаҕа дии. Новогоднегыт ыһыллар. Не будь, не будь таким прокурором. Оонньуута оо, бэйэ-бэйэбититтэн тутулуктаахпыт бары. Бэйэ-бэйэбититтэн олус тутулуктаахпыт. Биһиги олорон бүттүбүт. Мин диэнинэн, мин баайбын дьадаҥыбын диэнинэн биһиги бүтүөх кэриҥнээхпит айылҕабытын алдьатан, бэйэбит дьэ төрөөбүт дойдубут буорун омуктарга таһаан Уолу ииһи айылҕаны хайаны хайанан үрэҕи-үрэҕинэн суох оҥорон бүттүбүт, бүтүөх тустаахпыт. Хаалар сахалыы сиригэр. Онтон ким онон дьарыктанар, дьон мин үлэм, мин тугум, баарым-уоҕум дии саҥа бензиҥҥэ тыраахтар массыына ыллым дии-дии үлэлиир былаана ол киһиэхэ сэрэтэбит. Атын идэни булуун уолаттар, айылҕаны алдьатар идэ иэстэбиллээх. Эйигиттэн буолбатаҕына кэнэҕэскиттэн. Оттон Анаакаҕа олус кутталлаах уолаттар. Ини онто ол ууратын, түксү. антах анараа дойдуга аттаннахха онно төссүн чааһын баар бытта. Баар. Ол иһин биир биһи биһи санаабытыгар ол ээ уох диэн анаан этэн даҕаны туһата суох буолар. Эн тугу гыммытыҥ, тугу санаабытыҥ, хаста тугу сиэбитиҥ, аһаабытыҥ тыыс да барыта суруллан турар былаан. Дьэҥкэ. Уруксуттар элбэхтэр онно анараа эйгэҕэ. Инньэ гынан ол бу билигин кыратык курҕаллыы түһэн баран онтон арыый уоскуйуом, аннары тиэмин благотворительноһынан эҥин дьарыктаныам иҥин Ол онно иин вариант уже ааспат кыайан. Хас биирдии киһи төһөнөн эн били былааска тардыһаҕын, оччонон ол дьоннор саныыллар былаас диэн бу биһиэхэ хамнас, статус иһин дииллэр. Былаас диэн эппиэтинэс. Төһөнөн элбэх киһи түөлбэ түөлбэни халайаҕын, ол дьон туһугар эн эппиэттиигин, ол сир туһугар эн эппиэттиигин. Онно кытта Онон ону ааһан бу билигин уларыйбыт турукпутуна тыс да бары, бары бииргэ. Тэҥнээн хааллыбыт. Тэҥнээн хааллыбыт. Тыс да бары бу биир хоско киирдибит. Уонна биир лаампалаахпыт, биир хостоохпут. Хоспут аата Ийэ сир диэн. Оннук турукка таһаараллар. Оннук турукка таһаараллар, бу маны хайдах гынабытый диэн буолар буоллаҕына, отон Хаҕылыыр буоллахпыт дии. Телеграм бу күн диэн каналга медитациялар бу аҕыс чыһылаах көрсүһүү буолар. Ол кэнниттэн онно били ис торумун кэпсээн баран, онтон сыыйа-баайа дьону хомуйан, сарсыарда аайы турукка киирэн үлэни үлэлиир буолуохпут. Онно бэйэни ыраастааһын, ситим холбооһун уонна эйгэ оҥоруута. Эйгэнэ. Эйгэ оҥоруута диэн. Ону дьоннор этэллэр, ээ мин ону сатаабаппын, мин оннук кыаҕым суох, мин оннук айылҕам суох дииллэр. Оннук буолбатах. Санаа үрдээх күүстээх. Эһи бэйэҕит да билбэккит эһиги тылгыт, өскүт хайдах курдук күүстээҕин. Эһи бэйэҕит да билбэккит хайдах бэйэҕит тылгытын, аптаах тылгытын кырыыс оҥороҥҥут бэйэҕит бэйэҕитин сиэнэргитин, оҕолоргутун дьаабылыыргыт. Тоҕо диэтэргин тыл сүрдээх улахан күүстээх. Ону таһынан санаа сүрдээх улахан күүстээх. Уонна биһиги олорор сирбит аттаах. Саха сирэ наһаа күүстээх сир. Хайаан даҕаны киһилээххэ, хайаан да Айылҕата сахаҕа эҥин буолбатах. Айылҕата хас биирдии чөҥөчөҕө, хас биирдии маһа барыта иччилээх дойду. Одухотворенная земля. Иччи диэн дух диэн ааттыыбыт да, дух земли. Дьэ оннук духтарбыт биһиэхэ бүүс-бүтүннүү тобус-толору. Хас биирдии эбэ, хас биирдии үрүйэ, хас биирдии үрэх, өрүс, хас биирдии мыраан, хас биирдии мас, от барыта иччилээх. Одухотворенная земля. Күүстээх эргэ олоробут. Инньэ гынан хатаа-хатаама кыттыһан үлэлэһэн киирэн барыахпыт. Мин санаабар, бу һааскыга биһиги улахан хамсааһыны оҥоруохтаахпыт. Ол хамсааһыммыт биһиэнэ ийэ сири кытта ситимнэһии, ийэ сирбит тыыннаах хааларын туһугар үлэ. Биһи тыыннаах хаалымыахпытын син, ийэ сир хаалыахтаах. Өйдүүгүт? Уонна бу былдьаһыктаах сир. Өйдүүргүт буолуо бу биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта былдьаспыта буолан дьаабыланарбыт диэн ол оҕо оонньуута буоллаҕа дии. Былдьаһыктаах сир. Уулаах, хаардаах, алгыннаах киһи олорор кыахтаах дойдута. Онон кини былдьаһыктаах. Оҕотох айылҕа аҕа эрэ иһэригэр хаалла, аан дойдуга. Иинэ айылҕа, тыыннаах айылҕа. Аны Африкаҕа. Африкаҕа уоттан бүтэллэр. Оттон сорох сирдэринэ иһин син баар. Онон баар. Ол иһин доҕоттор, бу хас биирдиибит, хас биирдии киһиэхэ эппиэтинэстээх. Бастатан туран, бэйэбит хас биирдии киһи ис туругун анааран көрөрдүү уонна тыс да бары манныкпыт диэн өйдөбүл. Эн хайдаххыный даҕаны, дьон эмиэ оннук. Дьон хайдаҕый да, эн эмиэ оннуккун. Я это мир, мир это я диэн. Оннук өйдөбүлгэ таххар кэммит кэллэ уонна оттон оннукка таһаараллар даҕаны. Сөп. Сөп иһи кэпсиир информациябыт итинник. Ким эрэ этэр этиилээҕэ буолаарай, ким эрэ ыйытар ыйытыылааҕа буолаарай. Балаһыанньа судургута суох, доҕоттоор, олус судургута суох. Барытын биир киһи мин оҕолорум тустарыгар, кэргэним туһугар мин бэйэм эппиэттиибин диэн буолбакка, ол оҕолорун, ол кэргэнин бары арыллыахтаахтар. Эбит дии, аҕата эбит Ким арыллыбатах суох буолар. Ханнык, хайдах, хаһан, ону ким да билбэт, ол гынан сүрбэһэттээх ыйым. Онньон эппэппит, куттааһын буолбатах. Отон тириэрдиҥ дьоҥутугар кэпсээн дьон билиэхтээх диэн, ол иһин этэбит бу манныгы Ол киһи иһин бэйэтин ыстатабыт. Ону бу видеону тарҕатын дьэ. Ссылкалыын. Дьон барыта көрдүн биллин. Билигин дьэ YouTube суох, онон дьэ төһө баҕарар ону бары көрө эрэ сыталлар аныгы. Оҕо буоллун, кырдьаҕас буоллун бары биллинэ, көрдүнэр. Хайдах саҕалыыбыт, хайдах уһуктабыт диир буоллаххытына, бэйэҕит айылҕалааххытын билэҕит, билинэҕит, өбүгэлэргитин кытта алтыһаҕыт. Ол кутун аһатыҥ, көрдөһүҥ, бэттэх буолуҥ, биһиги көрүҥ диэн. Өбүгэлэр бары сорудах бөҕөтө ылан тураллар. Биирдэ эрэ буолбатах, элбэхтэ ылбыт сорудахтара. Хас биирдии киһини арыйарга, хас биирдии киһини уһугуннарарга күүскэ үлэлээн эрэллэр. Онтукайдара биллэр. Ол үлэлэр үлэлэрэ кинилэр кэннилэрэ наар наһаа били төбөҕө чээн диэн гынааһын буолбатах. Бу миэхэ биири эппэтэхпинэ. Тугу? Аасыкка ыраастыы туран өбүгэлэри атаҕа бэттэр, өбүгэлэри атаҕа бэттэри баарбыт ээ диэбиттэригэр ээ урут иллээ-атахтаах дьоннор эмээхин оҕонньор эҥин буолар эбит буоллаҕына билигин өбүгэ таһыма уларыйан турар дьаһа түһүөҕүттэн. Дьаһа буолла түспүтэ хас хонно? Дьаһа бу Уон тохсун оһох ахсынньы үйэ сүүрбэ биэстэрин диэки аһаа. Ээ үйэттэн дьаһа түспүтэ иччилэр бары үлэлэр анаралар була уохтаах аһдьаллар. Ону толороору, толорооччу иһин кинилэр эрэ. Ону онтон ыла бу өбүгэлэрбит киһи курдук буолбатахтар. Били эйгэ курдук. Эбэтэр эбэтэр туман, күлүүк, эбэтэр туора умайа сылдьар уот Тыын курдук. буолбакка күлүүк дуу, отражение дуу, ол оннук буолааллар. Аны хас биирдии киһигэнэ. Ээ уонна бары туохтар кистэл суох, кимни үөрэр-көтөр суох, ичээ диир суох. Просто олох туппуттар, куттара өс күүскэ туттарбыттар, чиччигини хаһыйаллар да. Онон чыпчаҕай кытаанах булуо барыллыйар. Онон түһүүргүтүн, этэллэрин олох чутка истэн олоруҥ. Эппиттэрин барытын толорон иһиҥ. Оннук, Алы толорон иһин. гыннарыҥ, алы гыннарыҥ, иһиллэнэр кыаххытын булунуҥ. Хас биирдии киһиэхэ оннук кыах баар. Киниэхэ эрэ түрүүнэн кэлэллэр, киниэхэ эрэ этитиинэн иһиллэр, ким эрэ медитацияҕа туругар киирдэҕинэ көстөр, ол барыта киһи киһи атын-атын. Ону хайдах да буоллун, ылыныҥ уонна иһиллэниҥ. Иһиллэниҥ, иһиллэниҥ уонна өссө төгүл иһиллэниҥ. Бэҕэт, бэҕэн, бэҕэн итэҕэйэҥҥин иһиллэниэхтааххын. Бу ахсыска даага сидиэхпит, ол эрэн билигин аҕыйах тылы быктаран кэпсиир буоллахха, маҥан сырда Салгын кут уонна эҕэ мэйии үлэтэ хайдах үлэлиирин быһаардым, араардым, чопчу. Киһи медитация ыйдаана били эйигин мэйиин араарардаан аралдьыта сатыыр. Бары ону кыайбаппыт ыарахан баҕайы. Дьэ хаһан да түһээбэтэх, хаһан да көрбөтөхпүн хартыыҥканы уонна сирэйгэ көрдөр да көрдөр аралдьыт аралдьыт, видеону көрдөр да көрдөр аралдьыт аралдьыт буолар. Киһи бэйэтэ туохха медитацияҕа атын эйгэ киирээри оҥосто иһиллэнэ сатыы олордоххо. Онтон эн салгын кутун хайдах этэрий дии буоллахха мэйиигэр курдук уот охсон кыккыра энергия ыытар. Уонна ону таммалаан биэрэр. Электрический поток. Ол ийэ кут салгын кутун этэр. Бу да электрический поток буолар мэйиигэр ону чувствуйдуохтааххын ээ. Тыл бэйэбитигэр оннук холобура. Уонна ол ол быыһыгар тэҥҥэ бу кини салгын кутун хартыына көрдөрөр, ону таһынан бу мэйиибит аҕабыт эмиэ хартыына көрдөрөр харахха. Онтон ол хартыыҥкаттан иккиэннэриттэн бу салгын кутун көрдөрдө диэн киһи быһаарар. Ону үөрэнэн, ону быһаарарга үөрэнэн ыйытаҕын. Хас киһи баарый тугуй диигин холобура. Сибилигин эппиэтэ кэлэр. Ити тылын доҕооно иһитэ илигинэ. Э? Эҕэ уонна оннук үспүйдээн түргэнник реакциялаабат. Эйэҕэл эй дьакаарыгым быһыылаах ээ хайа киһи эй. Кэннэ күлүү гыныахтара саха табахтыахха бардыы руки иһин биэрбэтэ хайаабата диэн соруйан иһин аралдьыта. Кини компьютер программатын аралдьытыахтаах. Э? Ол иһин ону билэннэр системаны оннук оҥорбуттара оройуон. Эйигин аралдьытан-аралдьытан, маанылатан-маанылатан, киһиргэтэн-киһиргэтэн комфорт диэни айаннар эн онно олорор буолаҥҥын туохха да наадыйбаккын. Түмүгэр буоллаҕына эстэн эрэҕин. Олорор мутуккун кэрдиллибит араатта. Ити этэбит дии, тоттум тойон оҕото буоллум диэн. Наадыйар кыһаммат. Ол аата уже наадыйбат буолаалабыт. Биһи наһаа боростуойдук аччыктаабат буоллахпытына тоттубут, аһаан тоттубут даҕаны, дьыбааҥҥа тиэрэ түстүбүт даҕаны, туох барыта наһаа үчүгэйдик буолан хаалар. Наһаа боростуойдарбыт өттүгэр. Э? Онто салгыы били ол өй-мэйии үлэтэ ээ дьайыкка утуйан хаалабыт. Онтон дьиҥэр, холобура бу салгын кут уонна бу киһи бэйэтин эҕэтэ да Күрэстэһэ-күрэстэһэ элбэх информацияны биэрэ сатыыллара. Ону киһи уларыйан истэҕинэ оттон биэрэр информациялар аһынайдаан кэлэр эбиччибит да. Аһынайдаан кэлэр. Биэрээччитэ даҕаны атын буолар. Таһыма даҕаны хаттыгаһа даҕаны үрдээн иһэр, уларыйан иһэр, күүһүрэн иһэр. Уонна көрдөрөллөрө чуолкай буолан иһэр. Тоҕото биһиги сирдьиттэрбит Биһиги ыалы оннук тэрийдилэр, турутааҕыта. Онон биһиги сирдиибит эрэ, ирдээбэппит. Мэһэрэттибит, маннык буолар диэн аһаҕастык эттибит. Түмүгэ эбэтэр эбэтэр үһүс суох. Маҥан эбэтэр хара, тыыннааххын эбэтэр өлөҕүн үһүс суох. Мин толкуйдуубун иһин диэн муннук иһин диэн суох. Звонок другу помощь залогын диэн уже суох. Оо, бэйэ былаана этэбит дии. Элбэх быннаран билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй куһаҕан буолан турар. Эттиэ. Куһаҕан буолла үчүгэй буолан турар. Оннук буолбута ыраатта. Хайа куһаҕана буолла даҕаны дьэ үчүгэй буолла. Красавчик кэһэттэ диэн. Онно хайа күччүгэ этэн баран, эй бакаары өйбүт. Биир өттүгэр эмиэ хайаан көрдөхпүнэ үчүгэй куһаҕан буолла диэҥҥэ комфорт биһигини алдьатта. Ол аата куһаҕаҥҥа тириэртэ. Биһиги били чэпчэки, сылаас, сырдык, ыраас ол оннук олоххо кэлэммит най барааллыбыт. Үчүгэйбит куһаҕан этэ таҕыста. Онтон куһаҕан үчүгэйэ туохханый диэтэххэ сөп, эппит ыарыйдааны үрдээҕин түргэнник уһуктабыт. Эппит ыарыйдааны уһуктабыт. Дьэ куһаҕан буоруйдахпына, ыарыйдахпытына, туох эрэ кыһалҕаҕа түбэстэхпитинэ, дьэ онно тобуллабыт. Аһа, ол иһин куһаҕаммыт эмиэ үчүгэй. Ыарыы диэн шанс диэбиппит да, оннук курдук. Хайдах бараргыттан тутулуктаах. Ыарыйаҕын, эмтэнэҕин, наадыйаҕын, сүүрэҕин, тэҥинээн кыһыл буолар. Кыһалҕалаах киһи сүүрэрэ-көтөрө түргэтиир. Ыарыһах киһи ыарыытын ылыннаҕына аһарынар. Ылыныахха ыалдьаҕын, тохтолоһу. Дрянь эбирээситэ эбирээси, кэриҥҥэ оннук-маннык. Аа, бара Итини токурутума диэн. Ээ, токурутума. Ол иһин ылынан миэхтааххын. Оо, ыарыы кэллэ, оо, дьэ махталларын ыарыы күнэ өйдөөтүм. Ылынабын диигин. Ончоҕо аайахпын ааһаай. Тугу наар бу ыарыы кэлбитин өйдүү сатыахха наада. Ээ, туохтан ылта? Тугу наар таһыллан эрэргин. Өйдүү куттарбыт оҕордаххытына бээлэргэ чыпчахайдаах буолаллар этэ дии. Мороженое иһиэн диэн буолбатах. Аһа, ол чыпчахай ыйынан эһини сып гыннараннар өйдөтөллөр этэ. Оннук курдук. Хайа баҕарар эбит. Эбэтэр чанчык. Настройкалаан Мэнитээҕэ буолар. Оннук курдук. Киһи тугу эрэ гынан ыалдьыан баҕарар, ыалдьар. Эрэ доҕоттор, тэҕэ ыйытыы баар да? Уһаары-кэҥээри, тэнийээри, баҕа-боҕо баар эрээри Көрүөххэ. Бары шоки буоллулар маҕа. Ото дьиҥинэн наһаа шоковая информация буолбатах. Бу туһунан кэпсээһин интернет ситимигэр уруккуттан баар. Бу олох шоковая информация буолбатах, ис дьиҥэр ылан эттэххэ. Ол гынан баран били даҕаһа эттэрэ күүстээҕэ бу диэн эттэххэ, ото өйдөөн көрөргүт тобулуйбут да инник наһаа шоковай тугу сөбүлээбэппин. Ол гынан баран этитэллэр. Эт саҥар дииллэр, оннуттан бука диэн өйдүүргүт буолуо, этиллиэхтээҕи эппэтэххинэ, эппиэтэ кэлэр. Это биллэн турар биирин эмиэ кэтэхтээх киһи буоллаҕым дии, ол иһин этиэхтээхпин этэбин. Хартыыҥкалара харахпар тураллар, эппит тыллара хатыланаллар, ол син барытын этэ сатаатым дии. Туох диэн баар этэ уонна? Уһуктан уһуктун. Манньаан бүттүбүт. Ону ити Душа есть, но нету духа дииллэр диэбит да сүр сүрбүт баттаммыппыт биһиги сүрбүт баттаммыт. Кулуп буолааллым. Аха, ити өйдөбүлү күүскэ тутуохпутун наада. Тоҕо диэтэргин бу барыта эппиэттиибин диэн буоллаҕына, уонна онтон кэнэҕэйдээн моҕолло үөрэнэн хаалбыппытынан эмиэ төттөрү түһүөхпүтүн баҕарыахпыт. Ону оннук буолбат. Оннук гыннахпытына биһи эмиэ сир өппөппүт, ону өйдүөх тустаахпыт. Хас биирдии киһи сүрдээх буолуохтаах. Сүрдээх киһи диигин. Сүрдээх, ол аата бэйэтэ ис өттүнэн ис туруга чиргэл, чиҥ, өйдөбүллээх, итэҕэллээх. Итэҕэл диэн хайа эрэ религияҕа киирии диэн буолбатах. Киһи бэйэтэ бэйэтигэр итэҕэлэ. Чүү итэҕэллээх, бэйэтэ бэйэтигэр. Нөрө биттэ туора диэн баара. Үтүөкэһэни Үтүөкэһэнэ? Сүр ханна олороруй? Сүр ханна олорор искэр баар киттэ. Сүр ханна олороруй диир. Ииминнэспэх Сүрүн дэри. Сүр искэр баар. Миэстэтин билэн хайаарын аан биттэ. Арыйан көрөөбүтэ. Арыйан көрөөрү. Ханан ханан баар эбитий диэҥҥин да. Сүр сүрэххэ баар дииллэр уруккулуу туруккаттан. Онну чоккайдаары гынабын. Аны Сүрдээх киһи тоҕо диигин баттаттан. Аһа, сүрдээх киһи. Сүр биир улахан оруолу оонньуура биллэр оттон. Мгм. Сүр кырдьык улахан оруолу оонньуур. Бу манна били бары ынах курдук буола аалбыппыт биир биричиинэтэ биир сүрбүтүн үтэрийбит буолар. Так. Бүттэ. Мгм. Ыйытара бүттэ да. Мгм. Улахан оруоллаах. Ону өйдүүбүт. Онтон сүр оруола хаһан булай? Ол буллаҕына сүтэн хаалбыт, аны хаһан да кэлбэт дии буолаха хаҕас. Киһи бэйэтин бэйэтэ оҥорор. Бэйэм мэҕэр өйдөбүллээх буол. Хас биирдии бэйэ. Эттигит, биири аҕаланыыта миэнэ ийэн һуох, мин диэн һуох, эһиэнэ ийэн һуох, бары биирбит. Ити дьэ кырдьыга. Онно доҕоттор урутууккутуттан маны биэриини таһаарыахпыт урутуукка баар доҕоттор телеграмҥа күн диэн суруйун, ол группаҕа холбонон иһин. Барытын манна оҥоруохпут, онтон тарҕаныахпыт. Ааҕан биэриилэр телеграмҥа эрэ буолуохтара. Бу бу күн диэн канал билигэр. Бүттэ аты иһигэ буолбат. Тоҕо диэххэ уонна бу биитэр аҥарарын курдук ким баҕалаах ыйытар, хаһан баҕарар, төһө баҕарар, бэйэтэ санаатын этэр, көҥүл. Бэйэбит маннык ырытыһарбыт мантан инньэ өссө бөҕө үксүөҕэ. Сирдэрбитин иһин тиэттибит. Бу видеону тарҕатыҥ, дьон көрдүн иһиттин. Ханы эдэтэр кээтэр сүбэҕэ дэнии уолаттар уурайан эриҥ. Атыны толкуйдаат, иллээх-эйэлээх эрдэххэ. Иччилэр туруммуттара өйдөөх, кыламмыттара өйдөөх. Умсан бардахтарына техниканан эрэ муҥурдамматтар уолаттар. Ол массыына уу түһэрэ диэн кырата буолуо. Ити эрэтии, ити информация быһыытынан. Кини иннэ диэбитэ диэн киһи кэпсээн оҥостубат. Бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитин ытыктаһыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитин өйүөхтээхпит. Тоҕо диэтэххинэ эн, мин. Эн ол аата мин. Бүтэр ону. Ханнык даҕаны омук, ханнык даҕаны киһи оҕо, кырдьаҕас диэн арахсыы суох. Биһи дьоннорбут эрэ Абырайбыттара, кыыһырбыттара сүр. Бу били Фукуа Дишевлайы кэпсиир эрээри, бэйэ бу күнү быһа, суукканы быһа судургутуох условия олордубут бэйэбит. Ылынар кэмҥэ эмиэ наһаа судургутуох эбээт. Итинник соҕурбут ааҕыллыбат. Онон эмиэ сымнатан-сымнатан оннук эдэр эбиппит диэн ырытан-ырытан бу Скупка иһэр, кавычка иһигэр киллэрэ-киллэрэ, «Ээ, манныга буоллаҕа эрэ» диэн саҥарабыт этэбит. Оттон хайдах да эппитиҥ иһин, бу билигин сүрдээх улахан эппиэтинэстээх уонна оттон кистэлэ суох бүтэһик шанстарбыт кэллилэр. Бүтэһик шанстарбыт. Ол кэриэтэ өйдүүп да, оо, ол кэриэтэ пандемиябыт эбитэ буоллар ньии диэбиттэр эмиэ бааллар ээ. Өйдүүп кытта, оннук баар этэ. Дьон араас, ол гынан бары биирбит. Бары бэйэбитэ эппиттибит, эбиибитин сиҥиртээтибит. Хаһан эфир буоларын телеграмҥа таһаарыахпыт бу күн диэҥҥэ. Уонна атыыга анаан таһаарбаппыт. Бүгүн үс чыһылабыт да 4, 5, 6, 7, 8. Алтаҕа хаадьыахпытын сөп курдук. Барыллаан алтыс чыһылаҕа тахсыахпыт. Бу эрэйдэххэ бу күннэргэ эмиэ элбэх кэпсииллэрэ буолуо. Информация кэлэ турар. Уонна онтон аҕыс чыһылаҕа көрсүһүү буолуоҕа. Онтон салгыы хас биирдии нэһилиэгинэн, хас биирдии бу телеграммаҕа киириэх айылаах барыта. Садалтаттан мустан, Садалтаттан турукка киирэн, үлэлээн киирэн барыахпыт. Ыраах Уонна хаһан диэн да суолтата уларыйан таҕыста. Быыһанар суол ол эрэ буолар. Ээ, доҕоттор, ийэ-ийэ.